Muaj qab nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws nawb. Hnub no yog hnub plaub uas kuv tus niam tsev wb rov qab tuaj mus ntais pob kws thiab. Ces tag kis no wb twb tuaj thaum ntxov ntxov lawm tab sis wb maj maj ntais pob kws ces wb twb tsis thaij. Tiam sis no twb yuav tav su lawm ces kuv los so ib pliag nkaum ntxoo ntawm no kuv mam li thaij me ntsis video na. Rau qhov tias niaj hnub thaij mus liaj mus teb thiab ntais pob kws xwb ces tsam nej ho laj laj saib tag thiab ces thiaj li tsis thaij thiab, thaij me ntsis me ntsis xwb. Tsis ceeb ces kuv tus neeg ces kuv ib txwm nyiam nyiam thaij tau roob hauv pes xwb na, ces kuv thaij tau roob hauv pes xwb os. Hnub no mas tuaj cua ntxiag tsoom phooj ywg sawv daws. Nkaum ntawm tsob ntoo uas paj hauv tsav na yom, nkaum ntawm tsob ntoo no ces laj khiam thiab los yog hais tias laj siab kawg kiag tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob tau txias zias tuaj cua ntxiag xwb na. Hnub no ces wb muab wb tus me ntxhais tso rau nram uas niam tij thiab kuv tus tij laug lawv pog nrad lawm, wb tso pog nram tsev ces cia nkawd zov lawm. Quaj quaj taug ces wb tsis tau tes hlo li na ces wb thiaj muab rau nkawd zov. Nkawd hais tias kom wb tsis tau tes ces wb muab rau nkawd zov no ces wb muab rau nkawd zov lawm. Ces wb tuaj pog pem teb pem no ib chim yav yuav tsaus ntuj ces wb mam rov qab mus tsev xwb. Thiaj li tau tes ntais pob kws na, tsis muaj neeg ntais pob kws ces ntais tsis txawj qig li na tsoom phooj ywg sawv daws. Tshav kub li tiag tsoom phooj ywg sawv daws. Ntuj mas ntsuab xiab xwb os, koj mus ntais pob kws ces tshav kub li tiag li na. Ces tiv tsis tau tshav ib pliag ib pliag li na. Ntais pob kws tag mas ntshe tes taw ntsej muag dub nciab xwb. Tsis muaj ib qho huab li tsoom phooj ywg sawv daws, ntuj mas yeej yog ntsuab xiab xiab xwb. Tshav kub tiag tiag li na. Kuj hais tias tshuav tsis ntau lawm thiab. Hais tias tshuav ntau los kuj ho tsis ntau, hais tias tsis ntau no los kuj ho tseem ntau ntau thiab na tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv tus niam tsev ces nws tseem ntais pob kws puag pem qhov nej pom pem, nraim nraim puag pem lawm. Kuv lub kawm ntog toj puag pem ub pem los rau ntawm no na. Kom ntej tod lawm nraim ntawd na kuv lub kawm na. Kuv lub kawm ces yog lub no ntag, tshuav ib qho me me dub dub ntawm no. Ntog toj puag pem los poob ntawm no ces kuv thiaj los so ntawm no ib pliag los nqa kawm. Thiab kuv mus nqa qho ib hwm dej tuaj haus thiab tso, hwm dej kawg li lawm. Tshav kub tag tag li os. Twb zoo rau qhov tias hnub no tuaj tuaj cua tsis tshua kub, tsis tshua vaum them li uas nag hmo na, nag hmo mas tsis tuaj cua thiab mas no uas kub tiag tiag na. Tam sim no ces kuv tus niam hluas thiab txiv hluas nkawd twb ntais pob kws, nkawd daim kuj yuav tas na, tshuav ib qho me me xwb. Nkawd twb ntais ib ncig ntawm no na, nkawd ntais ib ncig ntawm no mus rau qhov no pog tod, rau ntawm ntug qos no rau pog nram zaj no, txog rau ntawm qhov no na. Cov hav dawb dawb li qhov nej pom na uas pog tim ub tid, tab sis lub xov tooj xwb pom tsis tshua zoo. Ces hnub no ces ntais kiag ntawm tus ntoo, taub ntoo ntsuab ntsuab ntawm no ib qho me me vov hav ntawm no uas ntxhov tsawv no puag hauv kwj ha no xwb. Tshuav qho me me ntawd xwb na, ces hnub no tej zaum lawv siv zog ntais tas thiab. Puag tim koog hav zoov tid muaj ob lub tsev thiab. Cov cov kawg su li ntawd na, ib chim mas tab sis mam thaij dua tsoom phooj ywg sawv daws. Thov nej nco qab ntsoov pab txhawb nqa thiab, thiaj muaj lub siab los yog muaj zog mus thaij video lwm qhov rau nej saib thiab na. Tam sim no ces twb los ntim pob kws na cov phooj ywg sawv daws. Twb los ntim tau plaub hnab pob kws ntawm no cia lawm. Tsis no tav su ces twb yuav pib mus noj su lawm na, tshav kub kawg li os. Ntim ces tswm puv puv no na tsoom phooj ywg sawv daws, ces thaum koj nqa mas hnyav kawg li. Nqa rau saum tsheb mas nqa nyuab tas tas li na. ntim tau ob hnab tso sab pem no, ho ob hnab ces kuv zaum ntawm no na. Sawv daws, ob hnab ces kuv zaum ntawm no, tshuav ib nta no thiab ib nta tom ko thiab los? Hauv kawm ko, ib nta hauv kawm no thiab ib qab kawg, qab kawg thiab ib qab hnab ntawm no xwb. Tshav kub kub lawm. Tshav. Nag hmo ces mob mob kuv plab ib hmo tsoom phooj ywg sawv daws. Xyov yog nag hmo kuv noj dab tsi kem mob plab ib hmo. Tag kis no ces tam tshav no tau zoo plab na. Kaus mom ko mas tsis txawv pog lub. Kaus mom no kuv yuav na tsoom phooj ywg, mob mob tau txias yuav ntoo tab sis kuv mus Hmoob laus xwb, yuav ntoo rau mas yus laus tas ho ntau, tsis phim kiag li. No mas kaus mom cov pog yawg laus laus ib ntoo xwb na. Tshav kub tshaj li tsoom phooj ywg sawv daws. Tam no mas ntoo ntsuab xiab xwb. Tam sim no tsis tshua tuaj cua yog puag ta tuaj cua kawg puag ta kuv los zaum na. Cua mas hli lawm. Tam sim no ces yuav mus noj su na tsoom phooj ywg sawv daws. Noj su ntsis mam li tuaj thauj, yav tsaus ntuj yuav tuaj thauj xwb na. Txaus thauj lawm. Ib leeg thauj xwb mas xyov puas qig thiab. Tam sim no tsaus ntuj kiag na tsoom phooj ywg sawv daws. Yav tsaus ntuj kiag lawm. 3 moos os. Tam sim no ces yav tsaus ntuj na, ces uas lub hnub twb yuav ploj roob puag tim no ces peb yuav tseem tab tom yuav uas thauj pob kws na tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv ntoo lub kaus mom no ces kaus mom Hmoob laus xwb ces kuv cia li tsheej Hmoob laus li lawm, ces zoo nkaus li Hmoob laus li xwb na. Muab ntshe tawm me ntsis thiab. Tshav kub tas tas tsoom phooj ywg sawv daws. No tso lub tsheb rau puag tom no lawm. Tso lub tsheb tom no, kub heev pom tsis tshua zoo tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv tus niam tsev ces nws mus ntais pob kws rau puag saum no lawm, nyuam qhuav pib los xwb na. Pib los txog puag saum no lawm. Mob mob taub hau thiab ob hnub no tawm tawv pob kawg li, tej no ces pob li pob xwb tsoom phooj ywg. Muab tshuaj rau tsis haum li thiab. Ob hnub no ces muab li li rau kuj qhuav kuj dub dub no thiab. Tab sis tej thaum ces yus pheej xav xav khawb ces cia muab li de muab khawb ces rov qab to ces rov qab ua khaub puab ntxiv. Nkees tiag tiag tsoom phooj ywg sawv daws. Chob los chob, sov los sov thiab mas. Tej pob kws no mas nrov nkig nkuav xwb na. Tej no nrov nkig nkuav li no ho chob tshaj plaws li. Qos mab soo a. Kuv tus niam tsev nws yuav noj qos mab soo no na. Li ntawd ib pliag mam thaij dua na, kuv tseem mus nqa riam nqa liag thiab tso. Sib ntsib dua na tsoom phooj ywg sawv daws. Tam sim no kuv tus niam tsev tseem tab tom khawb ib lub qos hmab no na, qos hmab soo. Ob lub los ib lub? Ntug tsawv thiab yom. Khawb qos na, qos hmab soo na. Nws pom peb hmab ntawd, no twb kom Maiv khawb rau Maiv noj tab. Dawb paug xwb tsoom phooj ywg sawv daws, noj mas qab qab zib laj siab kawg. Cov no cov ib cog sub puas yog? Tso noob puas yog? Na, cov no lub qos na. Cov no ces yog thaum wb cog pob kws ces wb muab xyaw cov nplaiv pob kws na. Ces cov no ces loj luaj no lawm. Noj qab zib tshaj plaws li. Tam sim no ces kuv tus niam hluas txiv hluas nkawd twb ntais pob kws tag nrho na, tshuav wb li lawm xwb. Wb xub xub pib tab sis mas wb li ho tag tom qab. Ub, nrad tsaus tsaus ntuj li xyov nej puas pom li na. Ces seb ib chim thiab tag kis pog lawv tuaj pab wb ntais thiab seb puas plig sai ne. Kuv tshuav ib qho txaus ib tav su thiab na. Yog coob leej mas ib tav su na. Wb ces wb tsawg tsawg leej xwb ces tsis plig li. Li ntawd na tsoom phooj ywg sawv daws, ib chim muaj dab tsi los mam thaij thaij duab dua. Thov nco qab ntsoov pab txhawb nqa thiab na. Muab koj xwb. Saib soj. Lub ko ntxim qab kawg yog lub ko tseem, ne, lub ko dawb dawb ho lub no laus zog lub no ho dab daj. Lub ko ntxim qab kawg. Ntxim qab tiag li. Nyob zoo na, tam sim no ces wb twb tsaws pob kws tas cov uas pem kev loj na, ces tam sim no ces wb los tsaws rau hnab nram hav nram no. Ces twb yuav tsaus ntuj thiab ces wb tsaws rau hnab nram hav nram no tas. Rau hnab no ces yog mus 3 fij na, 3 fij yom, 3 fij xwb ces tag nrho ces hnub no tej zaum wb yuav mus ntxov zog na. Hnub no ces hnub tseem nyob siab siab, pem tej no hnub tseem nyob siab. Ces hnub no wb mus ntxov zog rau qhov tias niaj hmo mus lig lig ces sab dhau lawm, ces mus ntxov ces mus pub qaib pub os thiab da dej thiab. Tsam tuaj ib hnub no ces wb tus me ntxhais nws kuj tshaib tshaib mis los yog nqhis nqhis mis thiab, ces wb nco nco me ntxhais thiab na, ces wb mus saib wb tus me ntxhais thiab. Es caw cov phooj ywg sawv daws nrog wb thauj fij no mus thiab ob peb fij no ces tej zaum wb yuav los tsev na. Hnub no ces ib hnub tshav kub tshaj plaws, ces wb tsis muaj sij hawm los thaij video li. Thov nej cov phooj ywg sawv daws txhob xav li cas thiab, rau qhov tias wb ob leeg xwb ces yeej yog rau siab kawg li thiab, ces twb tsis muaj lub sij hawm los mus thaij video li na. Txawm tias tej qho uas zoo zoo wb ho thaij tsis tau rau nej saib los thov nej ho txhob ntaus nqi txhob xav li cas rau wb thiab na. Nco ntsoov pab txhawb nqa wb thiab. Wb ua liaj teb tas tej zaum wb yog wb khoom zog ces wb mam ho mus thaij lwm qhov, tej qhov chaw zoo nkauj rau nej saib thiab. Nco ntsoov txhawb nqa wb na. Peb los sib ntsib li ntawd, ib ntsis wb yuav mus tsev wb mam thaij dua na. Li ntawd na, hnub no ces wb ntais pob kws ib hnub sab kawg li. Txhia txhia hmo ces wb mus ces cov tshav ntuj tim no twb ploj roob tag na. Ces hnub no wb cia wb tus me ntxhais rau niam tij zov thiab ces rau pog nram tsev xwb os. Hnub no wb yuav mus tsev ntxov me ntsis, nco nco wb tus me ntxhais lawm thiab. Ces nws tshaib plab thiab na. Li os, li os mam yees dua. Hnub no cov pob kws ces pib thauj na tsoom phooj ywg sawv daws. Tsaws kiag rau saum tsheb loj saum no na. Tam sim no twb yog yav tsaus ntuj 3 moos 4 moos ntau ntawd lawm. Ces kom tus npawg lawv tuaj thauj na. No yog kuv ib tug npawg kiag xwb, nyob kiag ntawm wb zos xwb ces wb kom tuaj pem no tuaj pab wb thauj. Twb tsaws tas ib nrab os tsoom phooj ywg sawv daws. Tsaws ib nrab lawm xwb. Mus qha ces tag kis mam tuaj noj xwb. Xyov tias puas txaus puv lub dab thiab. Ces tus ntaiv hlau ntawm no saud kuj siab kawg thiab na tsoom phooj ywg sawv daws. Tshuav ob peb hnab puag tim no lawm xwb. Kuv tus niam tsev ces nyob ntawm no xwb tsoom phooj ywg sawv daws. Es raws tus me ntxhais xwb. Cov no ces peb cov tij cov kwv tij xwb na, kwv tij kwv npawg xwb, nyob peb nyob ib zos tuaj xwb. Hnyav kawg na tsoom phooj ywg sawv daws, kwv cov pob kws no nce tus ntaiv no saud tsis tau dig kiag thiab na. Hnyav tiag tiag li na. Tam sim no ces lub hnub twb yuav poob qho tsoom phooj ywg sawv daws, twb yog 4 moos na. Tam sim no lig lig lawm na, tsawg tag nrho ces peb mus tsev peb mam mus luj nrad xwb, mam mus luj nram tsev xwb na. Tsis muaj dab tsi kuv mam qhia tuaj na. Txoj kev no yog txoj peb yuav pib mus tsev na, peb mus qhov no lawm pog tod na.